Hi, Arda. Is Mr. Janelle, agus nu, beg me dhéanamh ACLAÍOCHTA le chéile. An bhfuil tú réid? Seo iad na glúiseachtaí I beg me dhéanamh inniu. Seac Léimní, Glúine Arda, agus Dreapadóireacht. Seac Léimní ar dús. 3, 2, 1. Glúine Arda nish. 3, 2, 1. Agus Dreapadóireacht. 3, 2, 1. Sin an méid an lá aniu, go dtí an céad ar eile. Slán!